Республика аталанӑвӗ вырӑнти хыснапа еплерех усӑ курнинчен чылай килет, ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенчи бюджета тӗплӗн пӑхса хумалла. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджет планне ҫирӗплетрӗҫ, ӑна икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, республика хыснин тупӑш пайӗ кӑҫал 43 миллиард та 190 миллион тенкӗпе, тӑкакӗ 44 миллиард та 413 миллион тенкӗпе танлашать. Бюджет дефицичӗ 100 миллион тенкӗ чакнӑ. Хушма тупӑшӗсем социаллӑ тытӑма аталантарма кайӗҫ. Ӗмӗрхи ыйту – ҫулсем. Ялта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах ҫивӗч вӑл. Республикӑри ҫул-йӗр фондне 160 миллион тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Укҫа-тенкӗпе Вӑрмар, Комсомольски, Елчӗк, Тӑвай, Вӑрнар ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Ял таврашӗнчи ҫулсене ҫӗнетме республика тата федераци хыснинчен те укҫа илме май пур. Транспортпа ҫул-йӗр министерствине заявка тӑратмалла, вӗсене ҫулталӑкне пӗрре пуҫтараҫҫӗ. Республикӑри ялсем общество вырӑнӗсене аталантармалли проектсен конкурсне хастар хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унта строительство, реконструкци, общество инфратытӑмне юсаса ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем йышӑнаҫҫӗ. Ӑна валли хыснаран 20 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш парламенчӗ республикӑри ҫынсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй кандидатурине те пӑхса тухрӗ. Унта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн аппарат ертӳҫине Надежда Прокопьевӑна сӗнеҫҫӗ. Халӗ ку ыйтӑва ҫӗршыв шайӗнче пӑхса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Расиль Мухаметов.